Insiden mengejutkan mengguncang Kabupaten Pesawaran. Sebagian bangunan kantor DPRD setempat ambruk diterjang angin kencang Jumat siang 23 Mei 2025 sekitar pukul 13.05 waktu Indonesia Barat. Mualim Taher, panitia pelaksana persiapan Kabupaten Pesawaran, langsung turun ke lokasi. Ekspresi kesal dan kecewa pun tampak saat ia melontarkan kritik pedas kepada pihak sekretariat DPRD. Ini sekuat, 10 tahun tidak pernah direhab, ya. 10 tahun tidak pernah direhab, ini hancur. 1,3 triliun APBD, ya Pak ya. APBD kita berapa Pak? 1,3 triliun, masa ini nggak direhab? 10 tahun. Tidak dipilih lagi. Besok PSU udah besok. Ingat rakyat Pesawaran, ingat. Ya, rakyat Pesawaran ingat, besok PSU. Gila semuanya. Hancur, menderita rakyat Pesawaran. Menderita rakyat Pesawaran, menderita. Tinggal satu hari lagi PSU. Gila semuanya. Gila. Anggaran pembangunan 800 miliar. Masa ngerehab ini nggak bisa? Bisanya ngerusak. Bisanya ngancurin. Pimpin apa ini? Ini bukti. Jangan lagi dipilih-pilih orang-orang pendatang itu ya. Pilih putra daerah. Padahal